Hello. こんにちは。キークリエイティブスタジオオンラインご覧いただきありがとうございます。さて今日のトピック聞いてみましょう。What is the topic for today? Alright, we're going to do some figure drawing, but I want to talk about another approach towards figure drawing, which I've done on a blog before, which I call intelligent scribbles. はい。今日は人物画についてお話しさせていただきます。なんですけれども、いつもとはちょっと違うアプローチをご紹介したいと思っておりまして、以前にブログで紹介したことがあるんですけれども、インテリジェントスクリブル、知的な落書きって呼んでいるやり方です。Okay. Now, typically, if I just do just a really quick example on the sheet here. So when I usually sit down to draw, okay. Look, what I tell a lot of my students is like, when we draw, your drawings should be like an experience, right? So just like looking at this, obviously there's a clear flow, going from this side to this side, right? で、キー先生、クラスで教えるとき、いつも生徒さんにこう言ってるそうなんですね。こういうふうにラインを引いていくときっていうのは、その一つ一つがすべて何かを経験するものなんだよっていうふうに教えています。なので今左から右に何本か線を引いたんですけれども、これはこのフロー、流れを表しているということができると思います。Okay. So usually when I'm not going to do a full one, but just quickly, like whenever I lay in a figure or something like that, I try to make it so that there's a clear feeling of a flow. 今ちょっとささっと人物を一人描いてるんですけれども、これも必ず描いていく線と線の間につながりがあって流れる感じがあるように描いてます。Okay. So I know this is just like a little stick figure here, but I'm using these lines to show that there's obviously there's a flow. And usually I try to make like each line a separate idea, even though they're very close together. I want each line kind of like to be a separate idea. So this is like my usual conventional approach whenever I lay in the figure. はい。で、今書いてる途中のものは棒人間みたいだなっていうふうに思われるかもしれませんけれども、この一つ一つ、一本一本の線に必ず意味があって、それがフローを作るような形で、書いてます。で、その一本一本の意味っていうのがアイデアですね。こっちに行ってるよとか、こんな風な角度だよとかっていうようなことを一個一個表しているわけなんです。これが普段のキー先生のアプローチです。Okay. So, but I want to talk about a little bit of a different approach, which I like to again call intelligent scribbles. So, I just want to show one of my old blogs here at Key Creative Studio on my iPad over here. Sorry. Yeah. So, this picture here is by Heinrich Clay. はい。で、今これお見せしてるのが随分以前に書いたブログなんですけれども、このアーティストはハインリヒ・クレイっていう名前です。Now, the great thing about this drawing, now, first of all, this drawing, good, I can make it a little bit bigger. That's good. This is done from his imagination, okay? I don't think he was able to get model elephants to ice skate in real life for him. But my point is that, he did this in pen, all this is completely in pen. He kind of, like, he sculpted out these gestures in for these two elephants. はい。で、このハインリヒ・クレイの絵なんですけれども、おそらくペンで描いてると思うんですね。それで、想像から描いた絵だっていうことも、今日紹介する理由の一つになっています。おそらくハインリヒ・クレイはですね、その生涯の間にアイススケートするぞっていうモデルを、連れてきて、それとそっくり描いたってことはないと思うんですよね。その、ペンで、彫刻する、掘り出すかのように書いていったと思います。Yeah. So if you really look at it, if you notice like the lines that he's using, he's going over the form. He's going over the volumes, right? Like this, here, like for this elephant here, if you notice, like you see like the lines like going over, the middle part, right? So you have this really sense of this large round shape. はい。で、このゾウさんのお腹のところあたりを見てほしいんですけど、すべての線がそうなんですけれども、このふっくらとしたお腹の上の
こう、なんでしょうね、膨らみのところをなぞるような感じで書いてると思います。Okay, but but that's that's a little bit more like of the detail. But the thing is, like, I knew when he was drawing this, he was feeling it out. He was feeling it out. で、ここ何が言いたいかっていうと、こう書いてるときに、その書いてるものを感じてるっていうことが大事だよっていうことが言いたいんです。So it's the same approach here. I'm sure like he's going over the forms to feel it out, and it is very loose. That's another important thing. These lines are very loose and very free. He's not trying to get everything on the first on the first pass. はい。で、このハイニヒ・クレイの絵のいいところは、線がルーズで、こう自由に手を動かして、頭からこう流れる感じでですね、描いてるっていうことですね。で、最初からもう正確に描いてやるとか、もうこんな風に描かなきゃいけないんだっていうこう決めがない、そのルーズな感じで描き上げて、表面の形を捉えて感じて描いていった結果がこんな風になってるっていうところが、とても素晴らしい作品なんじゃないかなと思ってます。So what I'm going to demonstrate for you guys is I'm going to show you an approach to do figure drawing like using an intelligent scribble. I'm sorry, the reason why I keep on saying intelligent scribbles, because the meaning behind that is because people think scribble, they usually think, oh, it's just like no meaning, it's just kind of just random lines on paper. All right, that's the usual meaning of a scribble. But when we see an intelligent scribble, it's like, lines that are very loose and free, but, communicate clearly. はい。で、今日はインテリジェントスクリブルっていうお題でお話をしてるんですけども、スクリブルっていうのは落書きっていうことですね。で、その落書きだけだと、意味がなくてもいいわけですよね。ただこう手を動かして好きな形だったりとか線が描ければ、それはどんなもんでも落書きなんですけれども、インテリジェントをつけたことによって何が意味が違うかっていうと、こう自由に描く、好きなように描くっていうことは全く同じなんですけれども、その出来上がった作品が明確に伝えたいことを伝えているっていうのが違うところです。Okay. はい。では、ここでデモをしていきたいと思うんですけれども、そのデモのモデルとなっているのは C さんですね。ジェストロパーティーの静止画からお借りしております。Okay. So what I see here in this this pose from C is obviously her weight is her weight is falling backwards, right? でまずこう重心というかですね、体の重さがこう後ろに反っております。Okay, and then also I'm going again. I want to feel out the forms here. Like I know that this is a rounded form, so I'm going around that, and then this is coming down, and this. So like in terms of like the front of her thigh here. でまず上半身からお尻にかけてを描きました。で今太もものところですね。こうなんかこう感じたままに手を動かしているような感じです。Okay. Another thing, try when you do this approach, try to make sure that you try to keep your lines light. And I'm sorry, this might be a little bit light, but that's the important thing. You don't want to make your lines too heavy in the beginning, because otherwise you're going to put very, very hard lines down. You're going to end up having to erase it. So try to keep it light in the beginning. はい。で、今描いてる絵、ちょっと薄くて見づらくて申し訳ないんですけれども、このアプローチを取るときに結構この薄く描くっていうのが大事なことなんですね。初めから濃い線で描いてしまうと、後で消したくなってしまったりとかもしますけれども、薄い線で描いていけば、描いているうちに自分の思っていることをさらに書き足して、で、最終的な形に持っていくことができるので、最初はもう太くは描かないで、濃くは描かないでください。Okay. So here, I just have like the basic feeling here, which is this force is going back like this, and it's supported down here, by this foot and then by that foot.
Okay. で、まず最初に書き留めたことっていうのが、重心が後ろの方に沿ってこう、ぐーってね、体が反ってるよっていうこと、それからその体の重みっていうのが右足、左足にしっかりかかっているっていうところをこう感じながら書いております。Okay. So once I have that, then, I can go back and then, I can put in the volumes a little bit more clearly. All right. So obviously, like I have the torso here, like that. はい。その、感じたことを、大体こんな感じかなっていうところまで書けたら、もう少し、しっかり書き込んでいく作業に入っています。まずは胴体ですね。Okay. Here's like the lower part of the torso. はい。それから、この体幹の下の方ですね。お尻のあたりを書いてます。Okay. There's the thigh here. はい。で、太ももになります。Okay. And then, of course, like the lower part of the leg here. はい。で、すねを書きました。Okay. And then, here's the other thigh is over here. はい。反対側の太ももですね。Okay. Then the lower part is down here, like so. で、 Okay. すねに行くと。Okay, so when you draw, actually I was talking to one of my students yesterday and, she draws very, very well. But everything, it looked like she did everything like on the first pass. In other words, it was almost like a cutout. You know what I mean? It didn't have any feelings of like force or any feelings of of sculptural feeling like going around it, Now, I'm not saying there's anything wrong with that style, but if you want your figures to have more of a feeling of like weight and force and life, you might want to try to, sculpt out the drawing, so to speak. Sorry if it's getting a little complicated. So. はい。で、昨日ちょうど、ある生徒さんに教えていたところなんですけれども、その生徒さんとっても上手な絵を描くんですが、最初の一本のラインからもうしっかり描こうとしてしまうんですね。なので出来上がった絵はとっても素敵なんだけれども、切り絵のような感じで、あんまり生命感、躍動感みたいなのが感じられないですね。で、彼女にアドバイスしたことっていうのは、ウェイトだったりとか、フォースだったりとか、生命感だったりとか、そういうものを感じて書くようにっていうふうに、指導したところです。Yeah, so, I mean, I've always, I like to, take this quote from one of the, animators from, Disney, one of the 9 Old Men, I think it was Ollie Johnson. He always said that, there's nothing wrong with making, messy drawings. The important is that the drawings are clear drawings. That's the important point. はい。で、キー先生が大好きな、ナインオールドメンの一人、ディズニーの、オリ・ジョンストンさんの言葉で、綺麗なドローイングを描く必要はないんだ。だけども、クリアなドローイングを描こうっていう言葉があるそうなんですね。伝えたいことがクリアに、明確に伝わるドローイングっていうのがいいドローイングだよっていうことですね。はい。Yeah. So, that's one of the great things about, when you let your drawings like be loose like this, a lot of like the nuance that is you in terms of like how you see things, gets reflected, in the actual lines that you're putting down on paper. でもこのルーズな書き方っていうのがとっても大事だと思っていて、で、それはキー先生なり、その書き手の人が、そのモデルさんから受け取ったことを、紙の上に書き出すにはとってもぴったりな方法だと思ってます。Okay. So, so all this is just me basically just, like zeroing in bit by bit, so again, I didn't, so by the way, you see how I'm holding the pencil now. I'm holding the pencil different now because because before I was feeling it out. So I'm drawing with my arm, but now I'm switching to this. So this is going to be more finer for more specific detail. はい。で、最初に全体を感じて書くんだよって言ってる時には、鉛筆の持ち方が違ったと思うんですね。軽く
大きく手が動かせるような持ち方でした。で、そういうことをすることによって、こう、紙が平面なんですけれども、その中に立体を感じて書くというようなことができてたんですけれども、今はですね、ちょっと仕上げといいますか、ディテールの段階に入っているので、鉛筆の持ち方も細かい動きに合わせられるように持ち替えております。Yeah, the only thing that, draws things all at once on the first pass are machines and AI, and that's why it looks the way it does. It looks why it has like no life to it. It looks perfect, but it's got no life. Sorry, making my little criticism about AI right now. Sorry. はい。まあ、一発書きでもうクリアにしっかり書けるっていうのはもう機械か AI じゃないと無理なんじゃないかなっていうふうに思ってます。この自分自身っていうのを反映させた絵を描くためには、こんな描き方が向いてるんじゃないかなっていうふうに思ってます。ちょっとね、これ今 AI っていうのが世の中に流行ってきてるところなんだけれども、キー先生はアナログで対抗しようと。I'm sorry. For people who are in who are in art right now, they might be aware there's this bit of a little bit of a creative war right now regarding AI, and I'll just simply say this. I mean, AI is well, you can get some interesting results, but it gets very dull very quickly when everything looks so perfect. It's lacking a lot of like the humanity and the noise that brings interest to the drawing, or whatever the person is creating. そうですね。まあ、今ちょうど AI がいろいろ出てきたところでいろんな意見の方がいらっしゃると思うんですけれども、まあ AI の作った絵っていうのは面白さはあるかもしれないんだけれども、その作り手の人間性だったりとかを反映するようなノイズがないので、そこがちょっと面白くないかなってキー先生は個人的に思っているところだそうです。Yeah, I mean it's really that the noise that for some reason that attracts people, and gets people to come back. That I don't know that little nuance, So it's hard to really explain what it is, but people find it interesting, で言葉で説明できないニュアンスだったりとか、ノイズっていったものが、なんか、面白いな、言葉にはできないんだけれども、これ面白いなって思うことの一つの要因になってるんじゃないかなって思います。I mean, I'm not sure if this is if it's a good example or not. The guy who, I think it is named, the guy who does One Piece. I'm not really a fan of his artwork, but I'd say it's very original, and that's something that can never be created in AI. So I respect him because he's created something that is very that's very fresh and different, and for some reason, people keep on coming back to it. 例えば、ワンピースのクリエイターの方がいると思うんですけども、やっぱりあんな作品の斬新さだったりとか、もう際立った感じっていうのは AI が作れないものじゃないかなっていうふうに思っているし、だからこそ人間の作ったアートワークが面白いっていうふうに思ってます。Okay. All right. So I'm gonna wrap this up because I just want the guys to get an idea. But when I did this drawing, you saw like I started off like very, very loose. I sculpted it out, and then as I zeroed in, that's when I let my lines to be a little bit more defined and heavier, so to speak. はい。で、大体でも終わりに近づいてきたんですけども、ご説明したかったアイデアというのは伝わっているでしょうか？まず最初にはルーズに書くっていうこと、それからその中にある、立体感を感じてスカルプトするように、彫刻をするように全体を感じて書くことを最初に行います。で、それができたら少し、細かく書いていきます。で、その時にようやく初めて少し線を太くはっきりとさせていっております。Okay. So, I'm gonna
pause it here for at least, and then maybe I'll show another one later. But that's the general idea, in terms of, just get the basic feeling out, and it might seem like you're scribbling, but you should be like imagining, the feeling of the pose, and as like you're going over it, and and again, it gives you a little bit more freedom to feel it out, without having to be so exact about it, because that kind of tends to make people kind of nervous and stuff like that, and overthink things. はい。で、最初に書いている、今右側にもう一回書いてみせましたけれども、この軽く書いている時っていうのはもう頭の中でこう想像してるって言いますか、感じてるわけなんですよね。で、その感じたことをこう手の動きに表現してるっていう感じです。で、そこはすごく自由な、鉛筆の運び方なんですよね。で、正確さだったりとか、結果がどうなるかっていうことを気にするんではなくって、その自分がモデルさんから受け取ったものをそのまま、こう紙の上に、手の動きとして表している。そんな感じです。Okay, all right, so I'm gonna stop there. Okay, and okay, so I hope that's gonna be helpful for you guys. Again, I take a look at my blog, Intelligent Scribbles, that might be helpful. I think there's also a link to maybe another demonstration that I did doing Intelligent Scribbles as well. はい。今日のキークリエイティブスタジオいかがだったでしょうか？先ほどのね、ブログのリンクもこの概要欄の方に貼っておきますし、またそれに役立つ情報も見つけたら、概要欄に書いておきたいと思います。また、キークリエイティブスタジオでお会いしましょう。Okay, all right. See you guys next time. Okay.